MLA kilik aphrang jongsi tovar nangselam pipe pulo tangte non kacharibom asorkar mate BJP asorkar aphan ke nelitum a-PS pen ke vote pipon thekthelo pu ra rat atum lamthe kechepaklang pon. Sorkar pen kerap avedet sita rong asor ke kedo kedam joike nangji pu pen sarbang hini arat atum chingrumpet pensi tovar kachesalok pon. Lakha phli Socheng constituency keparlo Amlong pen Chekphuban kacheleng atovar kememedet ajok sarbang hini arong arat atum chingrumsi tovar kasalok pon. Tangte Amlong a-PS arlo kedo prong Chekphubang arong asor ke Karbi kalidet ma puta karju padopon. Matha dam me Karbi Anglong Autonomous Council pen Amlong a-PS arat aphan kerap un ajakong avedetlo ma? Hadak arat atum pen nangpachinidun ateng ke election apor ahut tote tovar nangselam pipo pusi lamchak kaiketa chechak titilo. Sita election damdetlo tangte thangnat kaselam piponji asai ta dengponpe pusi nangpachinidun. Nelitum kejun alang anta ave. Oso chibuk rok ningsi dong arlok an chosok dam nangji. Lapen tovar ta kememedet pen ajok keso ke-un-e ahut sitame pe pen nangbasi tovarpi an chevan nangkok titilo puta hadak arat atum nangpachinidun. Lasonsi chojor cholang lapen chonam choret ason an tame tovarpi ansi barla apor tangte chinghor pon nangpo. Lapen sanghan sitame kanghor pensi hem an chevan nang titilo. Netum kesar kekri atum ke jakong kedo atum aphan chohang pen anam pisi nangpanghor pipon nangkok titilo puta hadak arong asarpi atum pen nangpachinidun. Lapen non kikhibom MLA Rupsing Teron Council along EM kikhibom ahut sitame alam chakchot akam ke klemkle. Kedamtang atengsi nanglang ponpedet pulo tangte non kevangjilang apor kilik ahut ke vote pithekthedetpo puta hadak arong arat atum pen lamthe chepaklang pon. Lasi non kacharibom local MAC Hersing Rongphar alangli abang ke nangrapvek nangpo, tovar nangselam pinangji pusi hadak arong arat atum pen kachiningri padopon. Alam abang ke nelitum kedam kevang kasungti. Alam abang nelitum aningkanvang tame kethi borba le dam si kebi prok ne. Kengjang lut jang lut hem rit kacheleji aphan hedi. Laso dak chose ghonta 2, ghonta 1 an nang. Alam abang ke neli ta jok un-edetlo. Ladak nangchetong un-e ta hem daklo. Neli ta neli se keso pato be pen. Alam abang ke hem so ta kecholongle pen, keduk pen hedi. Kong da dam nangkok ma. Neli ta ladak klang nangkok. Lasi, jasemet neli choningripiklo. Choningripa, choningripalo. Laso tovar nangbonai pidap prang asonte neli choro parpik. MAC aphan? MAC aphan choro parpikpo, akero pipo, nelitum. Tangte, mane, MAC atum la pine election apor te rong vangvang ma? Election apor lote vangpo, election apor lote tovar ta nangpipo, lang ta nangpipo, lason nangpipo. Seta nelitum arjudun longbom he. Arjulongbom seta ningkan ningkan ke seta nelitum lapusi dam nangbom. Lang me puno nelitum ha arlok. Pensi nelitum oso kibuk rok neng hangjo hanghai tame nelitum ha arlok besi tovar nangbom. Si lasi aningkan ningkan ta lo mana kapaleji pusi neli abang ke nangtum. MAC aphan tame choningrilo. Nangli men abang ke? Neli men Kadom Teron. Itum pini Thebang Sarbahini Engti arong Thobi arong pen chelangpet pensi laso atovar Amlong pen ha Thebang hadak an itum kam choklemlo. Laso kachingvai pon ke nelitum arnisi, 15 August arnisi chingvai ponlo. Ba sorkar aphan itum chiki bom seta emethang atovar po lasi yuk padap ta itum kedamji boyar keso kon-e ta boyar damji ba keson-e chepon lasi itum teyarlo. Lapen alanglitum kechak itum a MDC Hersing Rongphar alangli ta nang teyarpo pu tender pi teyar kor-et ta hai le mane sa ta teyar yere. Lapen aphrang MLA Rupsing Teron alangli ta chaklo lapen non election tang ne thupo la non ta teyar ye lang si election nanglele aphrang alanglitum teyar asonte pusi nelitum choningrilo, itum a MDC aphan lapen ke MLA aphan seta itum choningrilo. Lapen ke chak aphrang ong ong onglo lasi alanglitum la election aphrang laso nang teyar asonte nelitum alangtum aphan choningri pen alanglitum aphan choningri pen laso nang teyar asonte ning arong par. Lapen laso nang teyar ye pulote rong asor ningdede aning arlo kopi pine kachesik do tahai. Lapen mo alangtum mo laso election ahut la nang jokeda nang jokeda ta neli le kepu kali seta ba ning hang koson puni lasi nelitum laso aphan chematha nangji sorkar atum ta. Lapen neli kachoningri dun alam abangke aningkan do-olo ladak hadak Foundation ta i-etlo, seta non anta nangtiyar jere, lasi rong asor ta kepu meme ason dolo, seta kachepaningding pen ajoksi inghongbomlo. Lasi nelitum ke barla chala, achu alom het ta neli chor keso kacheponji pu gari vang-e. Amatsi nelitum ha tikup ansi nelitum pen kebasi vanlo, lapen dak bing an ke kaprek kari pharo krepho riyap si ha medical cheponlo. Ata lason dadi anu kaprek prek ta lasonlo si political atum aphan ta nelitum kachiningridun alam ke nelitum MAC Helsing Rongphar ma chiningrilo, non election aphrang laso ali abang nangtiyar asonte pusi chiningrilo. Neli lasi kaprek kedingpi alam ni thekdetlo. Lasi MLA, MDC atum aphan ta methang atovar, methang arat, methang adet la son athak ilitum ta sorkar dolang, dolongver nangji pulote la rong aphan ta chelangchet nangji pusi neli chiningrilo. Neli kaningje si neli nutvet pucholo. Rong asor ke aning kamatha son son pu neli lasi mo nangtum muchok kedet aphi abang ke nangtum rong asor aphan koi longle, so PS aphan koi longle. Aphrang MLA ke hai poncheng adim Lamlong Center PS pen ke. Seta alangli non thala so tovar tiyar hekse nangkechak abang ke mo election det ta hop, December ta hop mo, December ta hop lapen ke mo puya det longle pekreng si nangpan ma apor dambom masi nelitum arnisi, 15 August arni nelitum isi ning arong asonlo la 15 August, 15 August arnisi itum sar banghini ningkan isi pen phoi phoi meeting dosi laso arnisi nelitum chingvai ponlo, ai kedo kedam sung onglo so tovar. Lasi itum chetiyar det nang arnisi chepemam nang edon enut pusi itum cheperai ponlo. Lasi nangtum MDC, MLA aphan ta chiningrilo, non charibom sorkar aphan ansose nangkerapji aphansi neli ke nangtum aphan nangchiningrilo, lapen election aphrang nangtum nangrapvek nangji, nanglangvek nangji pusi nangchiningrilo. Aphansi nangli men ke? Neli men ke Bhimson Engleng, lapen ke neli arpu do la longri sar habe pere abang longri appointment musi neli umhara pache longri angbong si kam klem menbok. Longri secretary. Aphansi neli lam thengton ko kardom. Nijang Karbi Anglong Hamren pen Raikom Tisso report, North East Karbi Live.